Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 12. mars er 3. sunnudagur í föstu og þema dagsins er fórnarvilji. Í lexíunni er sagan af Davíð og Golíat. Í pistlinum skrifar Jóhannes, vertu trúr allt til dauða og ég mun gefa þér kórónu lífsins. Og í Guðspjallinu segir Jesús, sá sem varðveitir mitt orð, skal aldrei að eilífu deyja. Textarnir eru langir, svo ég ætla að draga á saman hvert fyrir sig. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Í kaflanum á undan lexíunni sem eru fyrir Samúelsbók fáum við að vita hvernig Davíð kemur til sögunar. Guð hafði hafnað Sál sem konungi, en þó að Guð hafi ekki velt Sál úr sessi, þá hafði Guð valið nýjan konung og hann sendi Samúel til Betlehem til að smyrja hann. Sál vissi aðeins að Guð hafði valið son Ísai, en Ísai átti 8 syni. Samkvæmt hefð var elsti sonurinn látinn ganga fyrst fram fyrir Samúel. En Guð sagði við Samúel, horfðu ekki á hæð hans og glæsileik, því ég hef hafnað honum. Guð lítur ekki á það sem maðurinn lítur á, maðurinn sér hið ytra, en Guð horfir á hjartað. Synir Ísai gengu hver af öðrum fram fyrir Samúel, en Guð hafði ekki valið neinn þeirra. Svo að Samúel spyr Ísai, eru þetta allir synir þínir? Nei, sá yngsti sat út í haga yfir fénu. Maður var sendur til að sækja Davíð og Guð sagði Samúel að smyrja hann strax. Og andi Guðs kom yfir Davíð á þessum degi. Davíð var áfram heima, en Sál konungi, sem þjáðust af illum anda, var sagt að Davíð léki á hljóðfæri og drottinn væri með honum. Sál lét því senda eftir Davíð til að leika fyrir sig og þannig varð hann skjaldsveinn Sáls. Síðan segir sagan að Filistear hafi dregið saman her sinn til bardaga og hermenn Sáls hafi búið sig undir orrustuna. Og þá erum við komin að lexíunni sem er í aðalatriðum þessi. Davíð tók staf sinn í hönd, valdi 5 hála steina úr ánni og lét þá í smalatösku sína. Síðan hélt hann gegn Filisteanum Golíat með slöngu sína í hendi. Golíat nálgaðist Davíð og þegar hann kom auga á hann, leit hann til hans með fyrirlitningu því Davíð var aðeins unglingur, fríður og rauðbirkinn. Heldur að ég sé hundur, spurði Golíat Davíð, úr því að þú kemur á móti mér með staf. Þeir formæltu hvor öðrum og Davíð sagðist koma í nafni drottins hersveitana og sagði að drottinn frelsi ekki menn með sverði eða spjóti. Þegar Golíat lagði til atlögu á móti Davíð tók hann stein úr töskunni, slöngvaði og hefði Golíat í ennið. Steinninn grófst í ennið hans og Golíat féll á grúfu til jarðar. Þannig sigraði Davíð Golíat með slöngvu og steini. Hann felldi hann og drap án þess að hafa sverð í hendi. Í þessari sögu eru margar ábendingar til okkar og myndlíkingar. Davíð var aðeins unglingur, en það er tekið fram að hann hafi verið fríður. Já, maðurinn horfir á útlitið og dæmir oft eftir útliti, en drottinn horfir á hjartað. Ísai, faðir Davíðs, vissi af komu Samúels, en hafði dæmt Davíð úr leik og taldi spámanninn aðeins hafa áhuga á eldri sonunum. En í Sálmi 75 segir, Guð er sá sem dæmir, hann niðurlægir einn og upphefur annan. Það þurfti að sækja Davíð út í haga, hann var fjárhirðir,
En þá myndlíkingu notaði Jesús því hann sagði, ég er góði hirðirinn. Góði hirðirinn leggur líf sitt í sölurnar fyrir sauðina. Önnur myndlíking er að Davíð gekk einn á móti Golíat. Sál lét færa hann í sín herklæði en Davíð afklæddist heim. Honum fannst þau hefta sig. Svo hann klæddist aðeins hertíum trúarinnar. Hann var fullviss að Guð væri með honum. Á sama hátt fór Jesús einn fyrir líð sínum og sigraði hinn illa andstæðing hann gaf líf sitt á krossinum. Líkt og Davíð þá sigraði hann ekki andstæðinginn með sverði eða spjóti. Davíð valdi 5 steina, jafnmarga og sárin á líkama Jesú. Enn ein myndlíking að Davíð sigraði Golíat með steini sem hafði verið laugaður í sírennandi vatni, hann var úr ánni. En Jesús bæði lækur lifandi vass, hornsteinn trúarinnar og bjargið sem við eigum að byggja líf okkar á. Að lokum kemur fram að risinn féll fram fyrir sig á grúfu, líkt og þegar menn falla fram í lotningu, viðurkenna æðri mátt eða ósigur. Sagan kennir okkur að við getum reitt okkur á styrk trúarinnar. Við getum ekki sigrað heri hins illa, en við getum tekið frumkvæðið og staðið gegn því hverju sinni. Og Guð mun gefa okkur þann styrk sem við þörfnumst. Pistillinn úr opinberunarbók Jóhannesar 2. kafla. Jóhannes staddur á eyjunni Patmos. Hún var tíma fangaeyja, en fræðimenn ekki vissir hvort Jóhannes hafi verið fangið þar eða hvort hann hafi flúið þangað sjálfur eftir að eyjan hætti að vera fangabúðir. Í 2. og 3. kafla bókarinnar 7 bréf til 7 safnaða í Asíu. Þessi bréf hægt að túlka á að minnstakosti 2 vegu. Þau gætu lýst þeim aðstæðum sem voru í söfnuðunum þegar bréfin voru skrifuð, en þá stóðu yfir ofsóknir gegn kristnum. Eða þau gætu túlkað eða verið spádómur framgang kristninnar í gegnum veraldarsöguna. Þar sem hver kirkja táknar ákveðið tímabil og það áhugavert að skoða það. Fyrsta bréfið til safnaðarins í Efesus. Hún kirkja fyrstu aldarinnar, almennt lofsverð, en kirkjan hafði fallið frá sínum fyrri kærleik, segir í bréfinu. Og kannski erfitt að sýna kærleik þegar að menn voru ofsóttir. Textin í dag úr bréfi númer 2 sem til safnaðarins í Smyrnu. Samantekt úr bréfinu að sá sem að dó en varð aftur lifandi, segir söfnuðinum. Hann þekkir þrengingu þeirra og fátækt en segir, þú ert samt auðugur. Kvíð þú ekki því sem þú átt að líða, vertu trúr til dauða og ég mun gefa þér kórónu lífsins. Frá 1. öld og fram á 4. varð kirkjan fyrir ofsóknum frá rómverska keisaranum. Þrátt fyrir að kristnir væru ofsóttir og lifðu við erfiðleika og fátækt vegna trúarinnar, þá voru þeir auðugir í hjartanu. 3. bréfið til safnaðarins í Pergamos og varnaðar orð bréfsins þessi. Sjá að þér, hjá þér menn með aðrar kenningar. Kristin trú var skilgreind sem villutrú til ársins 323. En þá, þar að segja á 4. og 5. öld, varð hún viðurkennd sem opinbert trúarbragð undir verndarvæng Konstantínusar. 4. bréfið til safnaðarins í Þýatýru. Í bréfinu fær kirkjan frest til að sjá að sér eins og það orðað.
Í veraldarsögunni hélt kaþólska kirkjan völdum í vestrænum heimi frá 7. öld og allt til 16. aldar eða fram að siðbót Lúthers, en í austri ríkti rétttrúnaðarkirkjan. Með siðbótinni reyndi Lúther að rétta af stefnu kirkjunnar. 5. bréfið er til safnaðarins í Sardes. Í því stendur: þú lifir að nafninu til, en ert samt dauður. Tímabilið frá siðaskiptum, það er frá 1517 og fram á 17. öld, var tími umskipta í trúmálum. Í flestum löndum var þjóðtrú og almenningi skylt að hafa sömu trú og yfirvöld og það gat þýtt trúskipti í hvert sinn sem skipt var yfirvald. Þetta var dýrkeypt fyrir trúna því á þessum tíma þá dofnaði ljós siðaskiptana. 7. bréfið var til safnaðarins í Fíladelfíu, en þar stendur: ég hef látið dyr standa opnar fyrir þér sem enginn getur lokað. Þú hefur lítinn mátt en hefur þó varðveitt orð mitt og ekki afneitað mér. Veraldarsagan segir okkur að á 18. og 19. öld spratt upp mikil trúarleg vakning og fjöldi trúboðshreyfinga. Fólk flykktist meðal annars til Vesturheims á 19. öld í því skyni að fá að rækta trú sína í friði. Síðasta bréfið er til safnaðarins í Laodíkeu, en þar er skrifað: þú segir ég er ríkur og þarfnast einskis, en þú ert vesalingur, fátækur, blindur og nakinn. Ég tifta og aga alla þá sem ég elska, legg þú því allt kapp á að bæta ráð þitt. Séu bréfin skoðuð á þennan hátt má lesa framgang kristninnar frá tímum Jesú. Síðasta bréfi lýsir tímanum í dag og samkvæmt því eigum við að leggja allt kapp á að bæta ráð okkar. Því miður held ég að þessi orð séu viðeigandi fyrir okkar tíma. Þar sem menn telja sig vera ríka og komast af án þess að treysta á Guð. Jesús kom til að boða fátækum gleðilegan boðskap, en án trúarinnar er maðurinn skilgreindur sem fátækur í anda. Án trúarinnar erum við nakin, þar að segja berskjölduð og blind á lævísi hinna illu afla. Svo hvað er til ráða? Sífellt fækkar í kirkjunni sem reynir að þóknast öllum. En hvers vegna ekki reyndi Jesús að þóknast öllum? Hann talaði tæpitungulaust eða eins og við segjum, hann lét fólk heyra það. Jesús talaði fyrir sinnaskiptum og síðasta bréfi segir að við þurfum að bæta ráð okkar. Við erum fátæk, blind og nakin. Og aðeins náð hans getur fætt okkur, klætt og gefið andlega sjón. Í Guðspjallinu er Jesús á tali við gyðinga sem höfðu tekið trú á hann. En þó þeir höfðu tekið trú, þá segir Jesús að þeir eigi djöfulinn að föður, vegna þess að þeir trúði ekki að Guð hafi sent hann. Ekki hef ég sent mig sjálfur, sagði hann. Sannlega, sannlega segi ég ykkur, sá sem að varðveitir orð mitt skal aldrei að eilífu deyja. Þessir gyðingar höfðu tekið trú á Jesú, þar að segja þeir skilgreindu sig sem fylgjendur hans, en hjörtu þeirra fylgdu ekki með. Á okkar tímum er það svipað og að vera skráður í kirkju, en vera ekki í neinu sambandi við Guð. Þemað í dag er fórnarvilji, en textarnir sem okkur eru gefnir fjalla ekki beint það efni. Samt getum við séð að Davíð stéð fram og sýndi ákveðin fórnarvilja að fara á móti Golíat.
Í bréfunum til safnaðana sjáum við að hin nýja trú hefur tekið á og menn hafa þurft að fórna ýmsu fyrir hana. Og í Guðspjallinu segir Jesús að Guð hafi sent hann. Hann sendi sig ekki sjálfur. Aðeins í þeim texta finnum við hinn ótrúlega fórnarvilja. Guð vildi fórna syni sínum, sem vissi frá upphafi að hann þyrfti að fórna sér til að frelsa mannkynið. Og jafnvel eftir að hafa gengið jörðina í rúm 30 ár, séð allt hið illa sem þrífst í heiminum, eftir að hafa lesið hinnar ótrúlegustu hugsanir manna, verið hættur og smáður og spurður hvort hann væri ekki haldinn illum anda. Þrátt fyrir allt þetta, þá hætti Jesús ekki við, heldur gekk veg kærleikans að krossinum. Það segir okkur að þrátt fyrir alla okkar bresti, þá erum við óendanlega dýrmæt í augum Guðs. Og fyrst Guði fannst við vera þess virði að Jesús fórnaði sér fyrir okkur, þá getum við tekið til okkar orð Jesaja spámanns hann segir: Ég er dýrmætur í augum Drottins og Guð var með styrkur. Og Guð sagði við Jesaja: Óttast þú ekki, því ég er með þér. Við þurfum aðeins að rétta út höndina og Guð sem fórnaði sér fyrir okkur mun leiða okkur í gegnum lífið. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þig frið. Í Jesú nafni. Amen.